แจ้งข่าวด่วนที่สุดเหตุประทะบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาแถลงข่าวด่วนที่สุดติดตามกันเลยค่ะบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีก่อนอื่นผมขอนำเรียนว่าตลอดช่วงเวลาการปะทะตามแนวชายแดนที่ผ่านมารัฐบาลและกองทัพได้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้หลักการที่ชัดเจนและไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือการปกป้องอธิปไตยความปลอดภัยของประชาชนและเกียรติภูมิของประเทศชาติผมขอเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าสถานการณ์ครั้งนี้เริ่มต้นจากการใช้วุธของฝ่ายกัมพูชาซึ่งส่งผลให้กำลังพลของเราได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตกองทัพจึงจำเป็นต้องตอบโต้ภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศและภายใต้หลักการทางทหารสากลอย่างเคร่งครัดทั้งนี้การพิจารณาหยุดยิงนั้นไทยได้กำหนดเงื่อนไขที่ชัดเจน3ประการเพื่อให้เกิดความสงบอย่างแท้จริงและยั่งยืนดังนี้ประการแรกต้องมีการประกาศหยุดยิงอย่างเป็นทางการและจริงใจซึ่งฝ่ายกัมพูชาได้ประกาศไว้ต่อที่ประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนว่าจะขอให้มีการหยุดยิงตั้งแต่วันที่22ธันวาคม2568เวลา 22 นาฬิกาโดยไม่มีเงื่อนไขแต่ฝ่ายไทยพิจารณาแล้วเห็นว่าการหยุดยิงที่จะเกิดความยั่งยืนต้องเกิดจากทั้งสองฝ่ายได้มาพูดคุยกันอย่างจริงใจจึงเป็นที่มาของการประชุม GBC ในครั้งนี้และมีการจัดทำแถลงการร่วมหรือ Joint Statementระหว่างไทยกัมพูชาขึ้นเพื่อใช้เป็นหลักการสำคัญในการแก้ไขปัญหาระหว่างสองประเทศแบบทวิภาคีอย่างแท้จริงประการที่2การหยุดยิงต้องเกิดขึ้นจริงและต่อเนื่องดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงได้ร่วมกันกำหนดมาตรการสำคัญได้แก่ให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้และประเด็นที่สำคัญที่สุดใน Joint Statement ฉบับนี้คือให้ทั้งสองฝ่ายยังคงกำลังทหารในพื้นที่ระดับปัจจุบันโดยต้องไม่มีการเคลื่อนย้ายหรือเสริมกำลังเพิ่มเติมเข้าหากันและไม่มีการโจมตีหรือยั่วยุซ้ำและให้ติดตามและเฝ้าสังเกตการหยุดยิงเป็นเวลา72ชั่วโมงเพื่อยืนยันว่าการหยุดยิงเกิดขึ้นจริงและมีความต่อเนื่องก็ต่อเมื่อสถานการณ์สงบลงประชาชนจะสามารถกลับเข้าสู่ที่พักอาศัยได้อย่างปลอดภัยจากนั้นจะมีการปล่อยตัวทหารกัมพูชาทั้ง18นายทั้งนี้เป็นไปตามหลักสากลที่กำหนดให้ปล่อยตัวเมื่อสิ้นสุดความเป็นปรปักษ์จากรายงานผลการปฏิบัติการทางทหารกองทัพสามารถควบคุมภูมิประเทศสำคัญที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนตามที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วการเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตของทหารไทยหลายนายในครั้งนี้จะต้องไม่สูญเปล่าแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยระดับยุทธศาสตร์ด้านอื่นๆอาทิเช่นด้านเศรษฐกิจภาพลักษณ์และความชอบธรรมของประเทศไทยในเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญอย่างยิ่งในฐานะที่ผมเป็นผู้บัญชาสิ่งที่ผมตระหนักอยู่เสมอคือชีวิตและเลือดเนื้อของทหารที่ต้องเสียสละเพื่อพิทักษ์ไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติแต่ในฐานะที่ผมเคยเป็นทหารมาก่อนย่อมรู้ดีว่าทหารทุกนายถือว่าการปกป้องประเทศชาติเป็นหน้าที่และเป็นเกียรติสูงสุดแม้จะต้องเสียสละเลือดเนื้อและชีวิตสำหรับกลไกที่นำไปสู่การปฏิบัติจริงและการตรวจสอบการปฏิบัติตาม Joint Statement ในครั้งนี้ได้แก่คณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือ AOT ซึ่งเป็นกลไกตามความร่วมมือของอาเซียนในการรักษาความมั่นคงของภูมิภาคแล้วก็มีสำนักงานประสานงานชายแดนของทั้งสองประเทศซึ่งเป็นกลไกในระดับพื้นที่ขณะเดียวกันในระดับนโยบายจะมีการสื่อสารโดยตรงผ่านสายด่วนระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารสูงสุดของทั้งสองฝ่ายในกรณีจำเป็นผู้แทนระดับสูงของทั้งสองฝ่ายจะลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกันนอกจากนี้ยังได้กำหนดให้ทีมสื่อสารของทั้งสองประเทศทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันข่าวบิดเบือนและเพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน
ซึ่งต้องยอมรับว่าข่าวบิดเบือนข่าวปลอมและข่าวยั่วยุที่เกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่ายทำให้การแก้ไขปัญหาในทุกระดับมีความยากขึ้นมาโดยตลอดประการที่ 3ต้องมีเจตนาถึงความตั้งใจอย่างสุจริตในการแก้ไขปัญหาทุ่นระเบิดซึ่งเป็นประเด็นด้านมนุษยธรรมที่รัฐบาลให้ความสำคัญมาโดยตลอดดังนั้นทั้งสองฝ่ายจึงได้เห็นพ้องในแนวทางลดความตึงเครียดและกำหนดกลไกปฏิบัติที่ชัดเจนผ่านคณะทำงานร่วมด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรมหรือ JCTF เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีระบบปลอดภัยและโปร่งใสทั้งนี้ขอย้ำว่าจะต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้แล้วเสร็จทำให้พื้นที่มีความปลอดภัยก่อนที่จะมีการสำรวจและจัดทำหลักเกณฑ์ในระยะต่อไปนอกจากเงื่อนไข3ประการที่จะทำให้การหยุดยิงเกิดขึ้นได้จริงและต่อเนื่องแล้วJoint Statement ฉบับนี้ก็ยังคงรักษาไว้ซึ่งสาระสำคัญตามข้อตกลงทวิภาคีระหว่างไทยและกัมพูชาคือการบัตรตามอนุสัญญาออตตาวาการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอาชญากรรมทางไซเบอร์และการค้ามนุษย์ซึ่งจะต้องมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องต่อไปสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยผมเข้าใจดีถึงความรู้สึกโกรธเจ็บปวดและห่วงใยชาติบ้านเมืองรัฐบาลไม่เคยมองข้ามเสียงเหล่านี้และไม่ได้ประมาทต่อบทเรียนของจากความสูญเสียที่ผ่านมาผมขอแสดงความเคารพอย่างสูงสุดต่อกำลังพลทุกนายที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความกล้าหาญอดทนและเสียสละรวมถึงครอบครัวของผู้ที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิตการสูญเสียของท่านไม่ใช่เป็นเพียงตัวเลขในรายงานแต่คือความรับผิดชอบโดยตรงของรัฐบาลที่จะต้องดำเนินการเรื่องสิทธิสวัสดิการการเยียวยาการดูแลผู้บาดเจ็บและครอบครัวในระยะยาวรวมถึงการพิจารณาดูแลกำลังพลหลังการรบด้วยความจริงจังต่อเนื่องและเร่งด่วนผมขอยืนยันต่อพี่น้องประชาชนและกำลังพลทุกนายว่าการหยุดยิงในครั้งนี้เป็นการเปิดโอกาสให้ใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีในเวทีทางการทูตเพื่อกลับเข้ามาแก้ปัญหาร่วมกันอีกครั้งรัฐบาลและกองทัพจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตัดสินใจทุกขั้นตอนบนข้อเท็จจริงโดยยึดถืออธิปไตยศักดิ์ศรีของชาติความปลอดภัยและการใช้ชีวิตที่เป็นปกติสุขของประชาชนผมขอบคุณทหารทุกนายและพี่น้องประชาชนชาวไทยที่ยืนหยัดเคียงข้างประเทศชาติและกองทัพไทยด้วยความเข้าใจและเข้มแข็งในช่วงเวลาสำคัญของประเทศชาตินี้ขอบพระคุณครับคำแถลงของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับในฐานะประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนะครับการประชุมในครั้งนี้ครับ so let me translate what the Minister of Defense just given in his joint statement on this occasion after the meeting of the General Border Committee third special session. Members of the public, members of the media, today I presided over the third special session of the General Border Committee or GBC meeting together with General Ceasefire, Deputy Prime Minister and Minister of National Defense of Cambodia at the Ban Pakat Permanent Border Crossing, Pong Nam Ron District, Chanthaburi Province. First of all, I would like to state that throughout the period of the clashes along the border, the government and the armed forces have carried out their duties under clear and unwavering principles, that is, the protection of sovereignty, the safety of the people, and the dignity of the nation. I would like to speak frankly that this situation began with the use of weapons by the Cambodian side, resulting in injuries and fatalities among our personnel. The armed forces therefore had no choice but to respond under the right of self-defense in accordance with international law and in strict compliance with universal military principles. With regard to the consideration of a ceasefire, Thailand has set 3 clear conditions to ensure genuine and sustainable peace as follows. Firstly, there must be an official and sincere declaration of a ceasefire. The Cambodian side announced to the ASEAN Foreign Ministers meeting that it would request a ceasefire starting on the 22nd of December 2025 at 2200 hours. However,
after careful consideration, Thailand concluded that a ceasefire could not yet take place if the two sides had not engaged in prior discussions. This led to today's GBC meeting and the formulation of a joint statement between Thailand and Cambodia, which will serve as a key principle and guidance for genuinely resolving issues between the two countries. Regarding the principle of a ceasefire, I have consistently affirmed that the armed forces will consider a ceasefire only when the opposing side clearly ceases hostile actions. I reiterate that this principle has never changed, and that the term cessation of hostilities is not measured by words or statements, but by actual behavior and action on the ground. Secondly, the ceasefire must take place in reality and in continuity. Accordingly, both sides jointly agreed on key measures, including both sides shall unconditionally cease fire, effective after the signing of the joint statement starting at 1200 hours today, 27th of December 2025. The most important point in this joint statement is that both sides shall maintain their current troop levels in the area, with no movement or reinforcement towards one another, and no renewed attacks or provocations. The ceasefire will be monitored and observed for 72 hours to confirm that it is real and continuous. Once the situation stabilizes, civilians will be able to safely return to their homes, after which the 18 detained Cambodian soldiers will be released when the hostilities cease, according to the international norm and practice. However, if the ceasefire does not materialize, this would indicate a lack of sincerity on the Cambodian side to create true peace. Therefore, the 72-hour ceasefire beginning today is not an act of trust, nor an unconditional acceptance, but a time frame to tangibly prove whether Cambodia can truly cease the use of weapons, provocations, and threats in the area. According to military operational reports, the armed forces have already secured key terrains affecting the safety of the people. The blood and life sacrificed by many Thai soldiers must not be in vain. At the same time, we must also consider other strategic level factors such as the economy, Thailand's image and legitimacy on the international stage. Most importantly, as their superior, I am always mindful of the lives of soldiers who sacrificed for national sovereignty. And as a former soldier, I understand that every soldier knows that safeguarding the nation is the utmost duty and honor, even though their blood and lives may have to be sacrificed. Mechanisms to ensure implementation and verification of compliance with this joint statement include the ASEAN Observers Team, or AOT, and ASEAN Cooperation Mechanism for Regional Security. The border coordination offices of the two countries, which operate at the local level. At the policy level, there will be direct communication via hotlines between the Ministers of Defense and the Commanders-in-Chief of both sides. If necessary, senior representatives from both sides will jointly visit the area to resolve issues. In addition, communication teams from both countries will work closely together to prevent misinformation, disinformation, and provide accurate information to the public. It must be acknowledged that misinformation, fake news, and provocative reports from both sides have consistently made problem solving at all levels more difficult. Thirdly, there must be sincere commitment to addressing the landmine issue, which is a humanitarian concern being long prioritized by the government. Accordingly, both sides agreed on de-escalation measures and clear operational mechanisms through the Joint Coordinating Task Force on Humanitarian Demining, or JCTF, ensuring systematic, safe, and transparent operations. It is emphasized that landmine clearance must be completed and areas made safe before any further surveying and boundary demarcation takes place.
Beyond the three conditions required for a genuine and continuous ceasefire, this joint statement also preserves the core substance of existing bilateral agreements between Thailand and Cambodia, particularly compliance with the Ottawa Convention, as well as continued cooperation in combating transnational crime, cybercrime, and human trafficking. To the Thai people, I fully understand the feelings of anger and pain and concern for our nation. The government has never ignored these voices, nor has it underestimated the lessons from past losses if it comes at the cost of excessive loss and injuries of lives of the soldiers and innocent civilians. I express my heartiest and highest respect to all personnel who have performed their duties with courage, endurance, and sacrifice, as well as to the families of those injured and fallen. Your losses are not merely numbers in a report, but a direct responsibility of the government, which must ensure rights, welfare, compensation, speedy care for the wounded, and long-term support for families, as well as serious and continuous post-conflict care for personnel. I reaffirm to the public and to all personnel that this ceasefire is not a retreat from responsibility, but a measured use of diplomacy to resolve this issue. The government and the armed forces will closely monitor the situation and make every decision based on facts, with sovereignty, national dignity, and public safety as the highest priorities. I thank all soldiers and the Thai people for standing firmly with the nation and the armed forces with understanding and resilience during this critical moment for the country. Thank you. นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ